Nakasaway na magbukot inigawas panington. So mao ni ang secret weapon sa taong kahilaton giubo og kisip-on. So kung wala pa, tara tudloan to kag unsaon unsay buhaton. So first na tong buhaton is maghaling kay naatay initon. Kay initon na to inyong relasyon nga hapit na kapanuson. Mubanat pa jud bisan ang lawas. So nagingani ko guys kay ganina mura kog nalipong. Tungod siguro ni sa ubo og sipon. Mao na ni ang resulta sa usog-usog nga klima sa atong panahon. Maong nanukot na atong lawas nga daginoton. So itak-ang ang kaldero kay ato nang pabukalon. So pasensya mo sa atong tingog karon kay murag mao jud ni resulta basta ikaw ubuhon og sipon. Sa samtang nagpaabot diha nga magbukal ang ini tubig. Simot-simot sa tagamay ko flower diri Kaluoy po ning nga oy nagminghoy. Paita aning masakit pero laban lang para sa future. So akong gi-check ug balik akong gitak-ang sa pagtanaw naho ni bukal na. So dili na to tugayon ato nang ianda mga tong butanganan para sa atong gipabukalan. So butangan na to gamayng asin diha daghan-daghan di ay. So mamay giingon ni mama, samtang nagbutang tag-asin diha nagkalingaw pud higop ni atong sipon. Kailangan init yun ang pag-adyo ang imong gipabukalan nga tubig no kay unja inihigop nimo aw didihigopon sa imong aron mohumok na imong barado nga ilong. Anja amo gaan pod ang paminaw sa imong lawas. So gitawag din tuob sa amo guys. So amo sa enjoy kung si tawag sa enjoy nga na. So sa katong bata pa ko sa mao jud nihong naandan guys nga kung hilantan mao na jud buhaton. So ready na ang tanan. So andam na ta magbukot para malanghap na nato ang kainiton. So after mga 5 to 10 minutes guys, so mo na yung resulta no. So mura jud ko gikan nag-jogging ingani. So lumi adjust paminaw sa mga human kag tuob kay ingani ang resulta singtod kag madyo. Diyan murag mugaan imong paminaw. Diyan mohomok jud imong ubo og sipon. So mga to nag-ilis ta ni ato kusina nang hungkab kay murag gigutom. So nakakita ako diha bulinaw sa mayong gikaon para makainom na ta og tambal. So ikaw nagtan-aw diha tara mangaon. So pag kumartog kaon diya inom din tagtambal kaya ron makapahuway ta makatog ta. So dili ta taman guys no kay murag katugo na jud ko murag lain na jud ang lawas lami jud ihigda. So thank you guys sa pagtan-aw. God bless. Stay safe and babos.